Yes, boss, say hi to people. Yeah. Yeah, good evening, DJ Bass, and good evening to listeners. I must say sorry for coming in a bit late. As I bin mention to yu se I gɛt sɔm important meetings. Oke. Ɛn yu bin se di mitin gɛt fɔ du wit sɔm ɔf di tin dɛn we wi kin diskɔs. Yɛs, yɛs. Oke. So far as di Secretary General jɔs gi wi a rundown bɔt wetin de apin up to present, bikɔs wi dɔn yɛri a lot bɔt pipul dɛn tɔk se timing. Jɔs gi wi a rundown bɔt wetin de apin so far. Thank you very much, DJ Bass. And I wish you a prosperous, happy new year, 2021. And I hope it will get to a point where we will begin to talk about the positives of Sierra Leone development. Exactly. So, yes, at the Sierra Leone Football Association, as you recall, a dɔn de on several programs dɛn ya, ɛn a dɔn did mention se wi gɛt a FIFA roadmap, we one amongst the many congress dɛn we wi fɔ ol. Wi dɔn ol di tu congresses dɛn, dis na di third one. Da congress wi fɔ dɔn ol am in April 2020 in Makeni, but due to the COVID-19, it was deferred. So now, the executive committee dɔn approve se di elective congress, which is an extraordinary congress, wi go ol am na Makeni City on the 26th and 27th of February 2021. Okay. God willing. Based on that day, in the congress held in the 31st of January and the 1st of February 2020, the Sierra Leone Football Association Congress bin approved the usual bodies we fɔ spearhead independent activities of the FA. For example, the disciplinary board, the appeals committee, the electoral committee, the electoral appeals committee, and then the ethics committee. Dɛn committees ya bin dɔn, despite the COVID-19, bin dɔn engage assiduously in dɛn jobs dɛn ɛn dɔn put template and readiness fɔ gɛt wi to di stej we wi fɛn wisɛf tide. One amongst the many na di electoral committee. When the executive committee agreed on the date of the new Congress date, which is the 26th and 27th of February, then dɛn duly communicate am to FIFA and get the approval. Then the electoral committee was tasked fɔ stat dɛn jɔb. So wetin di electoral committee bin du? Di electoral committee bin gɛt fɔ kɔl a press conference we dɛn address the press and also mek public dɛn calendar of activities. And in that calendar of activities, dɛn bin gɛt fɔ communicate clearly wetin na di procedures, things that are needed for the election. So if I can inform members, on the 21st of December 2020, the electoral committee bin put out the electoral calendar. And with your leave, DJ Bass, I can read. Yes, go ahead. The Sierra Leone Football Association Electoral Committee would like to announce to the general public that the SLFA Elective Congress has been scheduled to take place on the 26th and 27th of February 2021 in Makeni City. Below, however, are several electoral activities leading up to the Elective Congress. One, nomination period. This will last from the day of publication, that is that day, the 21st of December, yeah, and publication of this press release to January 8th, 2021. Candidate examination, this process will last from the 9th to the 31st of January 2021, 5 p.m. prompt. Appeal submission, this process runs from the 1st to the 4th of February 2021. Appeals hearing, this activity has been set for the period between 5th to the 8th of February 2021. Final list of candidates. The final list will be published between the 10th to the 12th of February. The Electoral Committee wishes to inform all members that pursuant to Article 25(3) of the SLFA statute, it has reserved one EXCO elective seat for a female candidate and shall not declare that reserved seat filled in any event unless the elected person for that reserved seat is a female. So that said, nominations were opened on December 21st, 2020, and then it closed on the 8th of January 2020 at 5 p.m. Though di wan dɛn we dɔn kam earlier, we dɔn rɛjista dɛn names dɛn go tru di nomination process. And once that is done, wi gɛt fɔ sil di ɛnvɛlɔp dɛn ɛn an dɛn ova to di electoral committee. Oke. We dɛn sit ɔn am naw on the 9th, the 10th and 11th. That is on the 9th, we na bin Satide, Sɔnde, Mɔnde dɛn dɔn. Ɛn we dɛn luk at di reviews dɛn, dɛn kam fɔ rialayz se, Wetin na reviews? Dɛn dɛn opin di packages. Oke, di infɔmeshɔn dɛn. Di infɔmeshɔn dɛn we dɛn provaydɛd. Oke. Ɛn tide wi gɛt a press briefing again from the electoral committee, ɛn di chiaman mek am categorically clear that despite there were challenges in some missing information, but a huge number of information needed were provided, and the missing information nɔ de mek di kɔmiti disayd se, o, dis dɛn fɔ diskwalifay sɔmbɔdi based on this. Oke. So wetin dɛn du, dɛn gi anɔda opportunity. Dɛn gi an instruction to me, the general secretary. A rayt ɔl di 17 nominees dɛn fɔ lɛ dɛn again provide additional information we misin. For example, wan unique tin we misin na dat the identification of these members, ɛn na a key requirement bikɔs dɛn fɔ ebul identify if yu na a citizen of Sierra Leone. Oke. So yu fɔ ebul provide an evidence of that, and they also ask about other conditions dɛn we de insay di statute and electoral code we rikwaya yu fɔ provide. One amongst it na dat aw lɔng fɔ, dɛn se within the period of 5 years, yu fɔ dɔn de insay futbɔl ɛn pozishɔn dɛn we yu dɔn ol. Most mɛmba dɛn we sɛn dɛn nominations, they did not state that in the nomination package. They also ask again for sure about 5-year residency in Sierra Leone prior to you being nominated to be elected. That again, so di kɔmiti gi di opportunity ɛn aks mɛmba, and also the probity form, bikɔs yu no se, based on the SLFA statutes, that all members and all officials that have been nominated fɔ be elected into SLFA executive positions fɔ go tru an integrity test check. So also da probity fɔm de again dɛn sɛn am bak to di 17 nominees dɛn. So a go pliz fɔ tɔk because it's been announced today that having gone through that process, the electoral committee today in the press conference announced the following nominees. Yeah. Wit yu liv again, DJ Bass, fɔ prɛsidɛnt, wi gɛt fayv nominees dɛn. Wi gɛt, chronological order, yu gɛt Mr. Rodney Michael. In di pɔsin we nɔminet am, di mɛmba of the FA we nɔminet am na Pujehun District, ɛn di wan we sɛkɔn am na Bwamba District. Yu gɛt Emmanuel Safa Abdullahi, a lawyer, ESQ. Na Old Edwardians dɛn nɔminet am, ɛn di wan dɛn we sɛkɔn am na FC Kallon. Yu gɛt Thomas Daddy Brema fɔ prɛsidɛnt, Central Parade na dɛn nɔminet am, ɛn Anti-Drugs na dɛn sɛkɔn am. Yu gɛt Kofi Diniako, Port Authority Football Club na dɛn nɔminet am, ɛn Bo District Football Association na dɛn sɛkɔn am. Yu gɛt Aisha Johansen, Eastern Region Football Association na dɛn nɔminet am, ɛn FC Johansen sɛkɔn am. Fɔ di vays prɛsidɛnt wan, yu gɛt Brema Manzola Kamara, the Retired Football Heroes National na dɛn nɔminet am, Western Area Rural District Football Association na dɛn sɛkɔn am. Idrissa Magu Tarawali, Port Authority nɔminet am, Old Edwardians Football Club. Insɛf na vays prɛsidɛnt. Fɔ vays prɛsidɛnt wan. So fɔs na Brema Manzola. Yɛs, Brema Manzola. So fɔ di vays, di prɛsidɛnt na fayv pipul dɛn. Yeah, I know. Fɔ di vays, Rodney, Safa, Thomas, Kofi and Aisha. Yɛs. Oke. Fɔ di vays prɛsidɛnt, wi gɛt fo. Yeah. Vays prɛsidɛnt wan. A dɔn tɔk abawt Brema Manzola, a dɔn tɔk abawt Idrissa Magu Tarawali. Yu gɛt Augustine Kambo. Oke. Na Central Parade Football Club nɔminet am. Yu gɛt FC Kallon sɛkɔn am. Oke. Yu gɛt Anthony Navo Junior. Eastern Tigers Football Club nɔminet am. Eastern Lions sɛkɔn am. Oke. Fɔ di vays prɛsidɛnt tu, wi gɛt tu kɔntɛstants. Yu gɛt Honourable Francis Amara Konowa, we na FC Kallon nɔminet am, ɛn Old Edwardians sɛkɔn am. Ali Badara Tarawali, Port Loko District Football Association nɔminet am, ɛn Tonkolili District Football Association sɛkɔn am. Yu gɛt di ex officios. Yeah. Yu gɛt Abdul Kanasiru Rollins, Port Authority Football Club nɔminet am, Old Edwardians sɛkɔn am. Yu gɛt John D. Diza, National Football Heroes, na dɛn nɔminet am, ɛn Western Area Rural District FA, na dɛn sɛkɔn am. Kweku Lisk, a lawyer, gɛt Eastern Lions we nɔminet am, ɛn dɛn yu gɛt FC Johansen we sɛkɔn am. Yu gɛt Ramatulai Kamara, Karene District Football Association nɔminet am, Eastern Tigers Football Club sɛkɔn am. Sheriff Barry, Anti-Drugs Football Club nɔminet am, Central Parade FC sɛkɔn am. Mohammed Suri Jalloh, Tonkolili District Football Association nɔminet am, ɛn Port Loko District Football Association sɛkɔnd am. So these are the names of the 17 nominees for president, vice president 1 and 2, and ex officios of the Sierra Leone Football Association, we currently de go tru di examination wit di electoral committee and the ethics committee. So far, a tink na dat na di prosɛs. Ɛn tide egen, as a si, di electoral committee dɔn gɛt a press briefing we dɛn brif di prɛs extensively on wetin dɛn de du so far. Oke. Wɛl, wi si a lot of stuff on social media about Cash Hall and Cole and Mohamed Kallon. A si Mohamed Kallon in pul a vidio jɔs naw bɔt witch hunt and all that kind of stuff. So, aw dɛn go awt? I think, to the best of wi yon knowledge, just if I can go by the words of the electoral committee, that the Sierra Leone Football Association nɔ gɛt individuals as members. Wi gɛt institutions, na di clubs, associations, na dɛn mek ɔp di Sierra Leone Football Association. To the best of wi knowledge, na dat di electoral committee ensure se dɛn prodyus out of the electoral code tu important documentation dɛn. Ɛn dɛn documentation na wan dɛn kɔl am di Guideline for the Sierra Leone Football Association 2020 elections. Yeah. Ɛn di ɔda dɛn kɔl am di Nomination Process Guidelines, Key Steps and Requirements. And again, as I say, DJ Bass, with your leave, the Article 1 of the Guidelines, Key Steps and Requirements talks about se a candidate must be nominated by a member of the SLFA in accordance with Article 10 of the SLFA Constitution. The members of the SLFA who can nominate a candidate are either of the 14 Premier League clubs, the five regional associations, 16 district football associations, the National Coaches Association, the National Football Referees Association, the Association of Football Veterans. Article 12(1) of the SLFA Constitution confer, amongst other things, the right on SLFA members to nominate candidates for all bodies of the SLFA to be elected. Article 32(2), the last sentence of the SLFA statute, confers similar powers on members of the SLFA to propose candidates for executive elective positions in EXCO. Article 2 of these guidelines says the nominating member must be a valid member of the SLFA at the time of nominating a member. A member of the SLFA must be in compliance with Article 10(3)(a) to (k) of the SLFA statute, and is in that, amongst other things, is a member should be up to date, having paid their subscription fees up to 2021 and not having been suspended for violation of the SLFA Constitution on the grounds that and for the reasons contained in Article 14 of the SLFA Constitution. Having said this, why I draw this reference is that individuals are not members of the SLFA. And for an individual to be nominated for a position, that individual that will be nominated has to be nominated by a member of the SLFA. Ɛn da mɛmba de fɔ dɔn mit ɔl di requirements in this statute. Oke. We na Article 10(3). So di mɛmba dɛn we nɔminet dɛn tu pipul dɛn nɔ mit di requirements dɛn de? Wɛl, di mɛmba we want fɔ go nɔminet was not duly recognized. Udat na da mɛmba de? Na bin di Western Area Urban Football Association. Oke. Way dɛn nɔ rɛkɔgnayz dɛn? Wɛl, a se dɛn nɔ fully regularize dɛn position bikɔs dɛn nɔ mit di required provisions of Article 10(3). Wetin na Article 10(3? Wetin i se? Article 10(3), and remember, lɛ a jɔs remind yu, DJ Bass, dis statute na di revised statute of 2019, we dɛn adɔpt am na di Port Loko Congress on the 7th of December 2019. Ɛn we dɛn adɔpt dis statute, di statute mek am categorically clear under Article 10. Article 10 basically tɔk bɔt membership and admission. It says that when this statute come into effect, i se for new members, for example, new members, i se Article 10(2), i se any legal or natural person wishing to become a member of the SLFA shall apply in writing to the General Secretariat of the SLFA. Article 10(3), the application must be accompanied by the following mandatory items. A, a copy of a legally valid statute or regulation. Okay. A declaration that it will comply with the statute, regulation and decision of SLFA, FIFA and CAF, and ensure that these are also respected by its own members, clubs, officials and players. A declaration that it will comply with the laws of the game. A declaration that it will recognize the Court of Arbitration for Sports in Lausanne as specified in the statute. A declaration that it is located and registered in the territory of Sierra Leone. A declaration that it will play all official home matches in the territory of Sierra Leone. A declaration to the effect that the legal composition of the applicant guarantees that it can make decisions independently of any external entity. A list of officials specifying those who are authorized signatories with the right to enter into legally binding agreement with third parties. A declaration that it will undertake to organize or participate friendly matches only with the prior consent of SLFA. A copy of the minutes of the last Congress or constitutional meeting. A member of the SLFA shall be represented by the chairman or his or her appointed representative. This is for new members. But Article 10(4) says, existing members not fulfilling the requirements as set in paragraph 2 and 3 shall regularize their situation within 30 days from coming into effect of the statute. 30 days, DJ Bass. Not possible. No, 30 days was the 7th of January 2020. Okay, then today is the 15th, which means it can't. So basically, yu si se it was practically impossible because they could have done this 1 year ago. They could have done this 1 year ago. So the regularization here based on the statute has nothing to do with nomination. And that reminder was sent even when the notification was sent for the Kenema Congress. That said, during when this process de fɔ lɔ wi assist as a secretariat, wi send a reminder again, a correspondence dated on the 18th of December 2020, reminding members fɔ regularize dɛn status ɛn gi dɛn a grace period till the 1st of January. Some comply, ɛn di wan dɛn we comply, na dɛn nominate members dɛn so we naw de contest. So if yu nɔ comply, dɛn yu nɔ gɛt di rayt fɔ nominate ɛnibɔdi. That's simple as that. So sɔm ɔf dɛn we go awt to lɛk Kallon ɛn Kasho, di wan dɛn we nominate dɛn nɔ mit di requirement. Simple, na di tin. So nɔto issue wit Kallon ɔ Kasho. Okay. It's an issue of the person nominating you. So it could have No, a de mɛnshɔn dɛn also bikɔs dɛn also bin go fɔ go stand, but eventually. Yu gɛt di pɔynt we a de se. From mi yon point perspective, is that the person we fɔ du di nomination should be a valid member. And if you don't meet the requirements, you cannot, no, let's forget about Kasho or Kallon. You cannot nominate anybody. That is the issue. So basically, a nɔ want lɛ pipul dɛn create this scenario like as if it was tailored for Kallon. And I'll give you an example. And there are some, what are the other people dɛn bak we go awt? So pipul go no se nɔto dɛn tu nɔmɔ. Well, basically, mi nɔ gɛt, bikɔs a nɔ gɛt di full details of whoever go awt. As a rightly de se, if I give you the names of the people that were nominated, DJ Bass, if Mr. Rodney Michael can have Pujehun District Football Association, all the way from Pujehun, can have Moyamba District Football Association, all the way from Moyamba, regularize dɛn status na Freetown ɛn kam nominate somebody ɛn du am in time, nɔ gɛt no prɔblɛm. Why people in Freetown nɔ ebul fɔ du am? All right. And you also mentioned about people kɔmɔt frɔm Moyamba, nominate whilst wan de Freetown nɔ ebul mit dɛn. Di final na di mɛmba dɛn. Di mɛmba dɛn na institutions and clubs. Dɛn nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit individual. If Mighty Blackpool nɔ qualify fɔ nominate somebody, qualify fɔ lɛ pipul nominate? Wɛl, a nɔ no. A nɔ go se dis bikɔs a se mi yon focus was the regularization process. The electoral committee and secretariat staff dɛn bin focus on the nomination. A tɛl yu se most of di wan dɛn we go tru di regularization process, dɛn gɛt di comfort fɔ ebul nominate and second 17 candidates dɛn we a dɔn nem dɛn na ya tide for positions of president, vice president 1 and 2, and ex officio. So if ɛni ɔda pɔsin fil se yu bin want mek dɛn nominate yu, wetin fos yu fɔ luk fɔ DJ Bass? Nɔto a mɛmba we dɔn duly regularize? Yeah. Simple. Bɔt way yu go se if sɔmbɔdi nɔ regularize, yu no se dis pɔsin nɔ qualify, dɛn yu se lɛ di pɔsin nominate yu? I think that is the challenge. So ɛni say we pipul kin kɛr go dɛn aggrieved, in other words, lɛk aw i apin bay elections, whether fɔ go kɔt ɔ nɔt, in una yon context, we sɔmbɔdi gɛt dɛn kayn prɔblɛm ya, ɛni say we ɛnibɔdi we dɛn nɔ nominate kin kɛr in kes go? Yɛs, di football rules de vɛri klia. Yu gɛt di Electoral Appeals Committee, yu gɛt di Appeals Committee, di General Appeals Committee. Yeah. So if anybody, and I think again today in the press conference, the Electoral Committee mek am categorically clear dat dɛn de kɔl on ɛnibɔdi we fil aggrieved fɔ lɛ i yuz di available remedy structures within football. And one amongst it we i reference na di Electoral Appeals Committee. If ɛnibɔdi fil se he or she has been disenfranchised, or there is a breach of process, or there is a challenge, or quote unquote, as you say, witch hunt, yu gɛt di Electoral Appeals Committee fɔ channel. Bɔt mi, as General Secretary, dɔn ɛksplen to yu procedures we vɛri klia. And I not only stop at that, DJ Bass. I kept giving reminders. I opened a WhatsApp group as an official mode of communication. And DJ Bass, I need fɔ stress on this one. I opened a WhatsApp group for secretaries and chairmen for all the members of the FA. Na da WhatsApp grup de wit repository of information we de de, na in mek yu gɛt pipul dɛn kɔmɔt frɔm Bonthe. Yɛ. Dɛn ebul du di regularization. Pujehun, dɛn du di regularization. Kenema, dɛn du di regularization. If a mɛmba de na Western Area nɔ ebul du in regularization, a nɔ tink se na an excuse fɔ lɛ sɔmbɔdi se, "I am not nominated because this person." If di pɔsin no se i want fɔ bi a member of the SLFA, i gɛt a duty. I gɛt a duty fɔ regularize in status. If you are not regularized, dɛn a nɔ tink se yu fɔ nominate. That's clearly, nɔto mi put di rules, nɔto Chris Kamara put di rules, nɔto di secretariat put di rules. This was a tailored thing, a very clear. Wi gɛt am na di elections guidelines, the rules and regulations. And I think everybody fɔ abide to that. Ɛn dɛn ɔl gɛt am? Ɛn dɛn ɔl gɛt am, yɛs, sa. Ɔrayt, oke. Fambul, kɔl mi naw, 0889 20920. Chris Kamara de rayt ya frɔm SLFA dɔn gi wi ɔl di information about some of the things dɛn we wi nɔ no, ɛn di wan dɛn we nɔ mek di regularization we dɛn sɔpoz fɔ mek di regularization, according to Chris. So, 088920920. Kɔl mi naw, ɛn Chris de rayt ya fɔ ansa ɛni kwɛstyɔn pertaining the nomination. Ɛn so, ustɛm Congress go apin? Di Congress de tek ples on the, sorry, the 26th and the 27th of February 2021, na Makeni City. Oke, bifo da tɛm, de ɛni ɔda tin de we mɛmba dɛn gɛt fɔ du, ɔ una gɛt fɔ du we bifo una go bak to Congress? Thank you very much, DJ Bass. Di mɛmba dɛn, bikɔs nɔto jɔs Western Area Urban District Football Association nɔ ebul mit regularization. It will interest you to know se, DJ Bass, there are a number of pipul dɛn, bɔt fɔ dɛn, dɛn se dɛn nɔ gɛt intrɛst fɔ nominate ɛnibɔdi, so dɛn kin kam afta ɛn kam du di regularization. Ɛn a go tɛl yu se sɔm dɔn bigin attempt, lɛk di Freetown City Council, Mighty Blackpool, dɛn dɔn bigin kam in, RSLAF dɔn bigin bring dɛn documentation dɛn kam in. Wi de ɛkspɛkt ɔda district and regional football associations dɛn we nɔ mit di requirement yet, fɔ lɛ dɛn kam. Bɔt way, Chris? Bikɔs if a kin mɛmba sɔntɛm, di las tɛm we a bin gɛt yu, yu bin mɛnshɔn di sem issue about people regularizing their status. Gɔd blɛs yu, DJ Bass. Di las intavyu wi bin du, yɛ. Ah, thank God. A tink tide dat nɔ bi mi saving grace. This is something a dɔn trumpet all through the year 2020. Yɛ. Pipul nɔ tek am, ɛn as yu rightly kin se, in Sierra Leone, wi et rules, wi et fɔ fala rules, wi et regulations. Yu kin wach jɔs wi basic layf, DJ Bass. Yu go si trafik de go. Sɔmbɔdi want fɔ boycott di trafik. Exactly. Yu go si dɛn se skul, yu fɔ ebul mit dis fɔ go yunivasiti. Se no, a wan go yuz mi fambul fɔ lɛ a ebul go de. Yɛ. Ɔlwez wi luk fɔ shortcut. DJ Bass, dɛn dɔn communicate on the 21st of December 2020, dat frɔm tide, 21st December 2020, to the 8th of January 2021, na da period de fɔ nomination. Way wet te very close to 5 p.m. on the 8th fɔ go regularize yu status? Let's be very honest. If na institutions dɛn we de yuz systems and processes, di sistɛm go dɔn klos. Yɛ. Ɛn wans i klos, yu nɔ go access am. So yu nɔ go blem mɔtalman. Bɔt na bikɔs yu de interface wit human being na Salone, na mek yu de fil se wi de delay di process. Bɔt ɔda kɔntri, na sistɛm. Wɛn i tɛl yu se regularization fɔ klos on the 1st, afta di 1st, yu nɔ de go access di sistɛm igen. Ɔl na electronics. Na electronics. Yu nɔ de access am igen. So yu ɛn nɔbɔdi nɔ go argue. Bɔt ya wi de tray fɔ lɛ wi si, although wi de tray fɔ improve, bɔt dis a se, imajin wi se the cut-off date for regularization was the 1st of January. Una beg se lɛ dɛn extend am to the 6th. Wi du am to the 6th. Ivin di de we na fɔ di las de fɔ nomination. Ɛn a wan mek dis klia. The 8th of January 2021 was not the day of nomination. It was the last day. It started on December 21st to the 8th of January. So if yu kam di 8th, dat na one of the many, ɛn dɛn tɛl yu se cut-off day period na 5 p.m. Yɛ. For God and heaven's sake, way dɛn de gi dɛn provision ya? So i gi yu ample tɛm. Yu put yu documents dɛn togɛda, yu chɛk, yu du ɔltin, so yu ebul kam submit in time and very clear. But you cannot wait on the last minute ɛn kam igen fɔ kam bigin fault pipul dɛn. A tink dat di Football Association, ɛn a gladi DJ Bass stress ɛn se Chris dɔn kam ya severally, dɔn tɔk bɔt dis, kɔl ɔn pipul dɛn. Mɛnshɔn bɔt dis. Thank you. Klɔb dɛn nɔ mit di regularization. Thank you. Dɛn sɔpoz fɔ du dat. Salone, hello. Yes, how are you, sir? I'm fine. Usay yu kɔl frɔm, plis? A kɔl frɔm Laka. Go ahead, Laka. Laka TV. Yɛ. No, the case of Kasho. No, di man de insay, so i nɔ pas 5 yet, i nɔ pas 5 o'clock yet. So di man gɛt rayt fɔ nominate. Wɛl, nɔ, so wɛn i pas 5 o'clock, Yɛ, wetin Chris se, nɔto fɔ de nominate. Di wan dɛn we fɔ nominate nɔ mit di criteria. Yu yɛri dan de? All right. Oke, wɛl, lisin fɔs, plis. Lisin gud so yu go no exactly aw fɔ bi pat ɔf di sho. Frɔm wetin a ɔndastand frɔm Chris, Di wan dɛn we fɔ nɔminet ɔda pipul dɛn nɔ mit satin criteria we mɛnshɔn. Hello? Yes, sir. How are you? Usay yu de kɔl frɔm, plis? A de kɔl frɔm Bombali, Chegundu, sa. Oke, yu wan bi pat ɔf dis sho? Yes, sir. Okay, go ahead. A gɛt kɔnfyus abawt Mohamed Kallon, way in klɔb nɔ nɔminet am. Na da kwɛstyɔn a aks, if in klɔb nɔ fɔ nɔminet am. Wɛl, Chris go ansa dat if in klɔb fɔ nɔminet am. Yes, sir. All right. Thank you. Okay. Hello. Hello. How are you? I nɔ bad, sir. Usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, a de kɔl frɔm Beach Road, Lumley. Okay, Beach Road, Lumley. Go ahead. Yes, sir. Rili, na Chris Kamara, rili, a want fɔ aks. Rili, i de se Bonthe, Moyamba, ɔda distrikt dɛn mit ɔp da criteria. Onli di Western Urban ɔ Western Area nɔ mit da criteria fɔ nɔminet individual. Bɔt mi, a de luk at am se sɔntɛm it's like dɛn dɔn we da kayn pɔsin we dɛn wan nɔminet am, we dɛn no se sɔntɛm di pɔsin go gɛt edge ova dɛn. Na in mek dɛn dɔn kray dɔŋ dɛn nominees dɛn. Fɔ nɔ mɔ lɛ dɛn no. Mi nɔ biliv in am. Moyamba, Pujehun, ɔda distrikt dɛn ɔl mit di criteria dɛn. Why now Western Area? So duya, lɛ i ansa da kwɛstyɔn, yeah. All right, sir. I go ansa am. Hello? Yes, how are you? Yu de layv on Mercury Radio. Yeah, na James de kɔl frɔm Eastern. Yeah, James, go ahead. Yeah, wetin Chris de tɔk de quite correct. You see, the problem with Sierra Leoneans, dɛn nid tek sɔntin siriɔs, ɛn di lawlessness na in de kɔz dis prɔblɛm. Naw dɛn de tray fɔ put, yu no, ɔl di tɛm, dis tɛm we dɛn go to, di we dis kɔngrɛs fɔ tek ples, lɛ dɛn mek am very, very serious. Lɛ futbɔl kam bak into existence. Lɛ wi ɔl api abawt di gem. Na di sem tin dɔn bigin so kuku, kuku, dɛn de se na dis, dɛn de se na dat. Way dɛn bin nɔ sidɔm ɔl dis tɛm? Chris is quite right. A de fala ɔp ɔl dis spɔt ishu for quite a long time. I quite right to ɔl wetin i de se. So pipul nid tek sɔntin siriɔs. Di lawlessness tumɔs. Sɔm de mek i laks, sɔm de mek lɛk, yu no, bisin, ɔ i de tek am se in na bɔsman, ɔ we in tɛm kam i go du am, yu no. Thank you very much. You're welcome. God bless you. All right. So far, according to Chris, dɛn dɔn gɛt abawt 17 pipul dɛn, if I can just go through. Fɔ prɛsidɛnt, yu gɛt Rodney Michael, Safar Abdullahi, Thomas Daddy Brima, Kofi, ɛn Aisha. Fɔ vays prɛsidɛnt wan, yu gɛt Brima Mazola, Idrissa Augustine, ɛn Navo. Fɔ VP 2, yu gɛt, is it Ansu? No, Francis Amara Konowa. A si Ali Bokari. Oke, Konowa. Oke, na Amara. Oke, di Amara. Amara Konowa ɛn Ali Badara. Na dɛn tu, nɔ so? Yɛs, Tarawali. Dɛn fɔ ex officio, yu gɛt Kanasiru, John, Kwekulisk, Ramatulai, Sherif, ɛn Mohammed. Am I right? Yes. Oke. Dis na di 17 pipul dɛn so fa we dɔn de na di list fɔ go Congress. Wi gɛt a kɔl. Hello. Yes, sir. Hello, Shaba again, sir. Yes, Shaba. Go ahead now. Yes, sir. Yu se, Chris Kamara, yu aks am wan kwɛstyɔn jisnɔ. Yu se if i sabi di pipul dɛn we nɔ mit di criteria. Mek ɛgzampul fɔ Mohamed Kallon wit dis gay, Nawal Sallow. Dɛn yu aks am naw se if i no di pipul dɛn, dɛn i se i nɔ sabi dɛn. Way i kɔl dɛn tu pipul dɛn de? Dɛn pipul dɛn dɛn lɛf fɔ ful wi na dis kɔntri. Nɔ, bɔt na mi kɔl di tu pipul dɛn. I nɔ gri ansa. I se i nɔ ebul mɛmba di pipul dɛn, rili. Bɔt we yu mek ɛgzampul Mohamed Kallon wit da gay Nawal Sallow. Na mi mɛnshɔn dɛn. Na mi mɛnshɔn dɛn tu nem dɛn. Nɔ, insɛf kɔl dɛn. Insɛf kɔl dɛn. I kɔl dɛn. I se mek wi nɔ tek satin pipul dɛn as ɛnimi, di fon de hɔm. Bɔt a will say this here, Chris de, a nɔ fred am. Chris se mek wi nɔ jɔs tek dɛn tu pipul dɛn de as ɛgzampul. Am I right? Kɔrɛkt. I nɔ kɔl no nem. Na mi kɔl Mohamed Kallon ɛn Kasha, ɛn i se i nɔ de kɔl nem bikɔs i nɔ want wi jɔs kɔnsɛntret ɔn dɛn tu pipul dɛn de. Hello. Good evening, Mercury Radio. You're right. Yu de layv ɔn ia, bros. Go ahead. Yeah, Alhaji Dabo. Yes, sir. Yeah. Mi yon kɔntribyushɔn towɔd spɔt na dis kɔntri, DJ Bass. Wi de beg dɛn wan we de riprizɛnt wi na di spɔt. Lɛ dɛn tink bɔt Sierra Leone. Lɛ dɛn fɔgɛt bɔt dɛn yon sɛlf-intrɛst. Wi de fala spɔt. Wi de fala spɔt in and out of this country. Bɔt wi yon dɛn we wi gɛt, dɛn gɛt a cabal. Yu go ful sɔm pipul dɛn sɔmtɛm, akɔdin to di vayb dɛn we kin gi wi. Bɔt nɔto ɔl di tɛm yu go ful ɔl di pipul dɛn. Wetin dɛn kin tɔk so wi kin no wetin kin de ɔnda. Dɛn kin kam na di midia bak, tray fɔ tɔn wi ɔpsayd dɔŋ, but it's wrong. If dis man dɔn mek mistek, yu no fɔ se yɛs, na ɔl de. Nɔ, don't do this. Du dis ya if yu want wetin dɛn kɔl towards this position. Yu nɔ go kam bigin tɛl wi se so, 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 dis man mek careless. Dɛn man dɛn we de kɔntrol, dɛn ɔl rispɔnsibul. Wi no se na figɔ dɛn to spɔt na dis kɔntri. Dɛn dɔn ple intanashɔnal, nashɔnal, ɔl lɛvul dɛn dɔn ple futbɔl. So yu nɔ go kam tɛl mi se da man nɔ no. Lɛk DJ Base, yu nɔ go tɛl am bɔt midia egen. DJ Base, yu nɔ go tɛl am natin bɔt midia. Nɔ mek dɛn kɔmparisin dɛn de o. A kin no bɔt midia, bɔt a go rilaks fɔ mit di criteria. Yɛ, bɔt wetin wi de no bɔt di spɔt na dis kɔntri, sins we dɛn Chris Kamara dɛn de ɔn dis spɔt, frɔm di tɛm we dɛn gi dɛn dis pawa, Issa Yonwanso, wi de fala. Wetin apin? Yu dɔn ɔndastand? Wi de fala. So dɛn nɔ wan opin am fɔ satin ed dɛn we dɛn no fɔ se dis na trɛt. A kin mek ilɛkshɔn, mek i de ed fɔ bi na satin instityushɔn. Satin pɔsin de we a go si se a go put am dɔŋ, a tray fɔ gi ɔda pipul dɛn di criteria bikɔs. So in dis kes, wetin Chris dɛn du? In dis kes, wetin Chris du? Wetin Chris dɛn de du naw? Na di tumɔs lɔ dɛn we dɛn de se dis mit, dis nɔ mit, dis mit. Pipul dɛn we de na di provinces, dɛn mit. Dɛn go si da pas kɔla bin de kɔl Jisɔs. Dɛn wan we de klos ya, dɛn nɔ mit. Ɛn di man dɔn de tray lɛk Kallon. I dɔn vay wan tɛm. Dɛn se i nɔ kwalifay. I dɔn go bak tu tɛm. Dɛn fɛn ɔl kayn we fɔ lɛ i kɔmɔt. We dɛn ɔl nɔ go go, lɛ dɛn si udat fit fɔ dis pozishɔn. Lɛ wi ɛnjɔy spɔt. Wi nɔ wan no wetin de insay de. Wi na spɔt wi wan ɛnjɔy. Wɛl, na wetin de insay gɛt fɔ kɔmɔt gud, dɛn una go ɛnjɔy spɔt. If i nɔ kɔmɔt gud, di spɔt nɔ go bɛtɛ. Bɔt mi no yu naw fɔ se yu dɔn briŋ Chris Kamara tide. Wan de yu go briŋ ɔda pipul dɛn. A no fɔ se yu, Yɛ, ɛnibɔdi, if Kallon de ɔl wan, wi kin briŋ dɛn. Dɛn ɔl wi kin briŋ dɛn. Wɛl, wi de lisin. Thank you very much. A de travul na di aywe, sa. You're welcome. Tek am smɔl smɔl, yɛ? Oke, wi go tek wan mɔ kɔl. Wi kam to quick. Hello. Hello. Aw a yu? Yu de layv ɔn Mercury Radio. Yɛ, DJ Base, how are you? I'm fine, sir. Usay yu de kɔl frɔm, plis? A nem Kombe. A de kɔl frɔm Kaningo. Go ahead, Kombe. Program, bɔt lɛk dis las kɔla we jɔs kɔl, we tɔk bɔt Mohamed Kallon ɔn whosoever, wetin i jɔs de tɛl pipul dɛn, mek wi nɔ go bak to wetin wi kin se Adino, we wi kin se Adino kin ɔlwez kam las. If a bin no. Mek wi nɔminet pipul dɛn we lɔv bɔl, we Salon go kwalifay fɔ go Nations Cup ɔ World Cup, we gɛt di fia ɛn di pashɔn fɔ di bɔl. Yu ɔndastand? Ɔlman we dɛn de kɔl naw fɔ nɔminet, ɔlman kin fit, ɔlman kin fit, bɔt na wan pɔsin Gɔd no se fɔ bi di rayt pɔsin. Wi no wetin wi dɔn pas tru pas di pas yias insay Salon futbɔl. DJ Base, a lɛk di we we yu de adrɛs pipul dɛn we de tɛl dɛn di rayt tin. Dɛn wi kin pre se mek wi nɔ rigrɛt ɔ afta we dɛn dɔn du di nɔmineshɔn, wi gɛt di rɔng pɔsin we nɔ go gɛt di pashɔn fɔ futbɔl. Thank you. God bless you, sir. You're welcome. Wɛl, di wan dɛn we de chuz ɛn vot, i jɔs lɛk di kɔntri as a whole. Naw, sɔm pipul go se, o, di gɔvmɛnt nɔ want am, bɔt di majɔriti na in kɛr di vot. So, i gud, i bad o, wi gɛt fɔ bia am. A mek wi fɔ tray going forward. Dɛn gɛt parabul we dɛn se, da blak got we yu no se yu nɔ go si, a min, san tɛm ɛn nɛt nɔ bɔda. Ɛn da got we yu no se yu gɛt fɔ popo naw, lɛ am fɔ go na pɔtɔpɔtɔ, bikɔs at the end, yu gɛt fɔ popo am. Let's see. Hello. Yeah, Mr. Base. Good evening, sir. You're welcome, boss. Usay yu de kɔl frɔm, plis? Mi nem Bakayoko. A de kɔl frɔm Dwarzak. Go ahead, Bakayoko. Yɛ, a dɔn lisin Chris. I dɔn tɔk fayn. Bɔt wetin de kɔmpliket mi bɔt dis wan, we dis wan kam, i de tɔk in yon. Yu no, ivin do yu nɔ gɛt yu man di ɔda say, yu nɔ gɛt dɛn na di studio, bɔt ɔf kɔs, wi dɔn de fala di midia kɔnvaseshɔn. Oke. Ɔlman de tɔk in yon. So mi, wetin a de tray fɔ se, wi nɔ want, a min, da tin we bin apin di las tɛm, a min, 2013, wi nɔ want dat fɔ ripit egen. So na we fɔwad, bikɔs wi brɔdas dɛn de, dɛn wan ple futbɔl. Bɔt if da kayn tin dɛn de kɔntinyu, so I'm afraid. So if na di rayt tin Chris fil se dɛn du, so mi de advays, a min, di wan dɛn we dɔn fɔl viktim, lɛ dɛn jɔs lɛt go for the benefit of the game. Yu no, bikɔs at the same time, if dɛn gɛt fɔ se bak, dɛn gɛt fɔ go na kɔt, ɔl dat na wasting of time. Yu no, bɔt nɔmɔ wetin mi de se, wetin bin dɔn apin, lɛ i nɔ ripit egen. Lɛ dɛn nɔ tray fɔ du sɔm tin dɛn we nɔ go mek di kɔngrɛs ol. Bikɔs a de ɔndastand bak se integrity, sɔm ɔf dɛn tin dɛn bak de kam ɔp, we sɔntɛm i go tek ɔda U-turn. Wi nɔ wan yɛri dan de egen. Thank you very much, sir. You're most welcome. Wɛl, wi de kam gɛt Chris in rispɔns, but the issue here is not about Chris and Mohamed Kallon and Kasho ɛn di ɔda pipul dɛn de. Lɛk a se, dɛn na nem dɛn we a de yɛri, ɛn a kɔl Brɔda Chris yɛstade. A dɔn de yɛri so mɔch rumɔ bɔt wetin de apin na Congress, dis, dat. So A disayd fɔ kɔl am fɔ gɛt in na di Secretary General SLFA. So it's not about challenge fɔ se wetin dis se. But bifo a kam on air dis ivin, a si a vidio we Mohamed Kallon post. But a wan ple am kwikli, wi lisin to am. As we di tin go rili, rili, rili bad, na da tɛm de pipul dɛn de kam awt fɔ bigin tɔk ɛn bigin kast blem ɛn bigin pɔynt finga. Bɔt we di tin stat, ɛvribɔdi de kip kwayɛt. Bɔt dis, fɔ ɔl Sierra Leoneans, di wan dɛn we de vɛri, vɛri klos to Sierra Leone futbɔl, di futbɔl fanatiks, wi want vɛri gud fɔ Sierra Leone futbɔl. Wi want fɔ divɛlɔp di gem, wi want fɔ bi pat ɔf am. I dɔn te wi de prich pis, ɛn wi want fɔ kɔntinyu fɔ prich pis. Bɔt if a go into di nɔmineshɔn prosɛs we apin on Frayde, bikɔs di kwɛstyɔn dɛn we to layn mi, it's too much. So wi jɔs want fɔ kɔl on frɔm di gɔvmɛnt, di Ministry of Sport, di NSA, di FA, ɛn ɛvribɔdi we kɔnsan, ɔp to di Electoral Committee, di Ethics Committee, Appeals Committee, lɛ dɛn ɔl lisin to mi yon fyu wɔd we a gɛt fɔ se. In Sierra Leone, wi dɔn gɛt a lɔt ɔf tin dɛn we pipul de gɛt rid ɔf vɛri, vɛri izi. Dat min if yu sidɔm, sɔmbɔdi chuk yu ed ɔ sɔmbɔdi bɔks yu ed, at the end of the day, na bɔf kes. So dis na in dɔn bi di aim of things na Salone. So wetin apin within di ilɛkshɔn, di nɔmineshɔn prosɛs? On Friday mɔnin, a kɔl fɔ aks wetin gɛt fɔ bi di procedures, I mean, fɔ di nɔmineshɔn. Ɛn dɛn ɛksplen se di FA se ɛvribɔdi ɔ ɛvri nɔmini ɔ ɛvribɔdi we go nɔminet a kandidet, ɛn di kandidet sɔpoz fɔ bi at the Football Association bifo 5 o'clock. If i go afta 5 o'clock, dɛn i go bi diskwalifayd. Mi kɔmɔt frɔm os arawnd 4 o'clock, bɔt di trafik we bin de frɔm Congo Cross to Sykes Street ɛn to King Tom, i bin tumɔs. A ivin gɛt fɔ drɔp dɔŋ di ka ɛn grab a bayk fɔ mek mi we to di football academy on time. So di wan dɛn we de aks kwɛstyɔn se if Mohamed Kallon go let ɔ way mek i go let, a nɔ go let na di ɔl. Dis nɔ gɛt natin fɔ du wit Mohamed Kallon as an individual. Oke? A gɛt de on time, a sayn di fɔm on time, a mit di legal guy, di legal pɔsin fɔ di electoral committee, we na Ibrahim Yillah. Ɛn i se to mi se ɛnibɔdi we kam afta 5 o'clock nɔ go bi alawd fɔ nɔminet ɛnibɔdi ɔ fɔ ivin du in sɔbmishɔn. So a rɛspɛkt in wɔd ɛn a go wit am. So wi ang arawnd de fɔ ova 5 awas. Di prosɛs de go ɔn bikɔs di prosɛs bin de tek a lɔt ɔf tɛm. Bɔt I mean, fɔ fast forward things, naw di bigɛst prɔblɛm we wi gɛt, ɔ we mi gɛt, is that dɛn diprayv mi fɔ gɛt mi legal rayt as a member of the Football Association fɔ bi nɔminetɛd. Abdulrahman Davis frɔm di Western Urban, na in sɔpoz fɔ nɔminet mi. Bɔt bikɔs ɔf, ɛn yu de si, bikɔs ɔf di witch hunt we dɔn kɔntinyu fɔ prevail within di FA, as soon as dɛn si se na Abdulrahman Davis dɛn kam nɔminet mi, dɛn kam ɔp wit sɔntin vɛri, vɛri, vɛri kwik ɛn se Abdulrahman Davis nɔ sɔbmit ɔl in dɔkyumɛnt dɛn ɔ nɔ rɛgyularayz in stetɔs fɔ bi a member of the Football Association. So naw, if yu no se Abdulrahman Davis nɔ rɛgyularayz in stetɔs, i nɔ gɛt ɔl di dɔkyumɛnteshɔn in ples, i pe in sɔbskripshɔn fi, dɛn gi am risit frɔm di bank, i tek am to di FA. Di pɔsin we gi, di faynanshal gay we gi Abdulrahman Davis di risit prɛzɛnt na di ɔl. I atɛst to di fakt se yɛs, na in gi Abdulrahman Davis dis risit. Dɛn naw dɛn se Abdulrahman Davis fɔ prizɛnt di minit, di mitin minit ɔf di rɛzolushɔn we dɛn mek. So naw, wetin mi wan lɛ pipul ɔndastand, if yu luk at di angul we mi de kɔmɔt frɔm, di kɔntɛnshɔn naw we di FA ɛn di Electoral Committee de shut at, na se Abdul-Rahman Davis prodyus ɔ sɔbmit in dɔkyumɛnteshɔn let. Dat min afta 5 o'clock. So di ol prosɛs, di onli tin we ol mi yon patisipeshɔn in dis prosɛs, na se Abdul-Rahman Davis, in mɔni we i pe, di sɔbskripshɔn fi we i pe, is abawt 1 milyɔn lion. Ɛn in mitin minit. Na in nɔmɔ i mis. Dɛn se di dɛdlayn na bin 5 o'clock. So i nɔ alaw fɔ tek pat. So i nɔ alaw fɔ tek pat in di prosɛs. So naw di kwɛstyɔn we mi go bigin fɔ aks, ɛ? Sɔmbɔdi we dɔn invɛst 30 ia, 25, 30 ia pan Salone futbɔl. Oke? I de put in in blɔd ɛn swɛt fɔ mek shɔ se Salone futbɔl rich to dat lɛvɛl. Yu wan kam diprayv am jɔs bikɔs ɔf yu wan fɔ gɛt yu we? Fɔ mi, na dis na di tin dɛn we mi nɔ de aksɛpt. A nɔ de tek am. So naw luk at di pɔynt. Us pat na di kɔnstityushɔn we stet se if ɛni kandidet ɔ ɛni pɔsin we de kam fɔ, ɛni mɛmba we want fɔ nɔminet ɛni kandidet fɔ de na di sɛkritariat bifo 5 o'clock? Us pat na di kɔnstityushɔn i de? So dɛn yuz dis as di ɔnt fɔ mek shɔ se pipul dɛn flɔnt dat, ɛn dɛn tumara dɛn go ol am agens dɛn. If yu se sɔmbɔdi fɔ pe 1 milyɔn lion, lɛ wi se at these difficult times, extraordinary time with the pandemic, FIFA gi mɔni to klɔb dɛn fɔ riliv dɛn frɔm dis dizasta. Dɛn yu as di FA, we fɔs tranch dɔn kam, yu dɔn sheb mɔni to di klɔb dɛn. Anɔda tranch fɔ kam dis Janwari. Yu gɛt alternatives. Way yu nɔ kip wet ɛn tek dis mɔni ɛn dɛn sɔbsidayz ɛn dɛn gi di balans to di klɔb dɛn? Dɛn tu, if yu se ɛvri kandidet ɔ ɛvri nɔmini, ɛni mɛmba we want fɔ nɔminet sɔmbɔdi fɔ de widin di sɛkritariat bifo 5, way mek Victor Lewis kam afta 9 o'clock ɛn go nɔminet ɛn sɔbmit Junior Navo in dɔkyumɛnt dɛn afta 10 o'clock? Way dɛn aksɛpt in sɔbmishɔn? Way dɛn nɔ aksɛpt Abdul-Rahman Davis in sɔbmishɔn? So lɛ se naw fɔ 5 p.m., oke? 5 p.m. na di big bet. Na in dɛn tek fɔ kech. Na di uk, na di bet dat wan de we dɛn sɛn. Se if yu nɔ kam de 5 o'clock ɛn sɔbmit ɔl di dɔkyumɛnt dɛn, yu go bi diskwalifayd. When it comes to mitin minit fɔ klɔb ɛn ɔl, yu gɛt widin 30 dez fɔ sɔbmit ɔl di dɔkyumɛnteshɔn dɛn de. Di ilɛkshɔn na wɛn? It's 2 months away, 45 days away. Way yu jɔs want fɔ kam ol sɔmbɔdi ɔn sɔntin we yu no se i nɔ ligal, i nɔ gɛt no ligal besis ɔn sɔmbɔdi we fɔ kam bifo 5 o'clock fɔ sɔbmit? Usay i de na di kɔnstityushɔn? So fɔ mi, na de ɛvritin ple. So na in mek a de se, if yu diprayv Abdul-Rahman Davis, we go fɔ go nɔminet Mohamed Kallon, ɛn naw Mohamed Kallon nɔ gɛt in ligal rayt, in dimokratik rayt fɔ pafɔm in di prosɛs. So wetin yu de sɛtul fɔ? Dat min if yu diprayv mi mi dimokratik rayt, dat min tumara ɛni aktiviti we di FA gɛt fɔ du, a nɔ gɛt fɔ bi pat ɔf am. Bikɔs yu nɔ go diprayv mi as a mɛmba we dɔn invɛst in Sierra Leone futbɔl fɔ 25 ia. Yu diprayv mi jɔs bikɔs ɔf sɔmbɔdi nɔ kam wit risit ɔ sɔmbɔdi kam afta 5 o'clock. Dɛn yu aksɛpt ɔda pɔsin in nɔmineshɔn, dɛn sɔbmit on behalf of am, ɛn una mɛnshɔn se ɛni kandidet, oke, we want fɔ bi nɔminetɛd, gɛt fɔ de in di ɔl bifo 5 o'clock. Junior Navo nɔ de na di eria sɛf. Aisha Johnson nɔ de na di eria sɛf. Badara nɔ de na di eria. Quick List nɔ de na di eria. Aw dɛn nɔminet dɛn? Udat du dɛn sɔbmishɔn? Way di sem nɔ go go fɔ wi? So fɔ una we de aks di kwɛstyɔn dɛn, a tink una dɔn yɛri frɔm mi naw. dis na wetin apin exactly. But at the end of the day, until wi gɛt di legal we, wi dɔn sɛn in wi petition ɔ wi appeal to the electoral committee. Whatever comes out, wi de sɛn anɔda wan bak to the appeal committee. Whatever comes out, wi de go forward. Mi nɔ de tek am. I nɔ de wok. Oke. Dat na di video we a si on social media. Yes, Chris, over to you. Thank you very much. And I think I go stat mi response chronologically, DJ Bass. Oke. A si yu de tek dɔŋ sɔm. A de tek dɔŋ notes, ɛn a want fɔ mek am klia, lɛ pipul dɛn lisin ɛn ɔndastand. Fɔs, DJ Bass, a wan go bak egen se the electoral committee, they are guided by the statute of the SLFA, the Sierra Leone Football Association statute adopted in 2019, we na di members of the SLFA na dɛn go adopt am na di Congress na Port Loko. The electoral code, DJ Bass, dis electoral code, yu si am, 2012. Yeah. A nɔ bin de SLFA. SLFA. Madam Aisha nɔ de na SLFA. Udat dɛn sayn ɛn apruv am? Naim Kadi ɛn Abdurrahman Suware. Oke. Dis na di electoral code we wi de yuz. Lɛ a rid di electoral code. Yeah. Di electoral code mek am categorically clear under composition. A dɔn gɛt dis several statements. Composition, Article 5. 1, the electoral committee is composed of five members. 2, the electoral committee comprises a chairman, a deputy chairman, and three other members. The general secretary of the SLFA serves as secretary to the electoral committee. He takes part in the activities of the electoral committee in a consultative capacity. He's responsible for the related logistical matters and takes care of all administrative matters. So if di electoral committee direct di general secretary fɔ risiv nomination wit dɛn guidelines dɛn ya so, dɛn mi as general secretary delegate the responsibility to mi staff in a well conducive manner at the FA, we mek 17 pipul dɛn, ɔp to 24 pipul dɛn ebul nɔminet 17 pipul dɛn. Way Kallon tide de kam discredit a process we i prez, we i go na di SLFA? That's very unfair. Ɛn di wan tin we Kallon shut insɛf to in fut, Mr. Kallon se Friday mɔnin, na in i wek ɛn aks se, aw fɔ du dis nomination process? Na in tep, na so i se. Friday, when is Friday? The 8th of January 2021. I sɔpoz fɔ dɔn no dat. We dɛn dɔn anawns dis tin, a de kam, a de bil mi kes. We dɛn anawns di nomination opin, the 21st of December 2020. From December 21st to 8th of January mɔnin, na in Mr. Kallon se, i aks se aw fɔ go about the process. Mr. Kallon na di chairman of Kallon Football Association. FC Kallon Football Association dɔn regularize dɛn status ɛn dɛn duly ebul nɔminet ɛnibɔdi. Na in mek dɛn nɔminet sɛkɔn Mr. Emmanuel Safa Abdulai fɔ president of the Sierra Leone Football Association and also nominate Honourable Francis Konowa fɔ vice president. Mr. Kallon, for God and heaven's sake, way yu klɔb nɔ brif yu? Way dɛn nɔ nɔminet am? Way yu klɔb nɔ nɔminet yu? Mebi yu nɔ go ebul ansa kwik. Dɛn di ɔda tin egen, Mr. Kallon se i lɛf in os fɔ kam na SLFA at 4:20. I gɛt fɔ jomp na bayk. Cut off time na 5 o'clock. Yeah. DJ Bass, put di dots dɛn togɛda. Process starts December 21st. Yu only aks fɔ dis process the 8th of January, early morning. And in that same early morning, yu nɔ lɛf kam na di FA o. Yu se yu kam na di FA 4:20. We na di cut off time? 5 o'clock. Yeah. Dɛn yu klɔb dɔn duly regularize. Yu klɔb dɔn kam earlier. FC Kallon, dɛn dɔn kam nɔminet pipul dɛn we dɔn go tru di process. Way FC Kallon nɔ nɔminet yu? Dɛn nɔ nɔminet am, in yon klɔb? In yon klɔb. Way yu klɔb nɔ nɔminet? Yu si ɛni say we dɛn mɛnshɔn se in klɔb go fɔ nɔminet am? Nɔ. Bifo dat, way yu de bring? Dɛn tɛl yu se, ɛn a de rid. The nomination process, guidelines, key steps and requirements. Article 2. The nominating member must be a valid member of the SLFA at the time of proposing a nomination. A member of the SLFA must be in compliance with Article 10 of the SLFA statute, and amongst other things, his membership should be paid up to date, having paid their subscription from up to 2021, and not having been suspended for violating the SLFA statute on the grounds or reasons contained in Article 14 of this. So dis documentation, wi opin a forum. Di acting chairman of FC Kallon, yeah, na Mr. Tunde Scott. Di acting secretary general na Alhaji Komba. Ɛn a biliv dɛn ɔl tu de wok fɔ Mr. Mohamed Kallon. Dɛn ɔl tu de na di forum, Mohammed, dɛn kam, dɛn du di regularization. FC Kallon is duly regularized. Way FC Kallon nɔ bin dɔn brif Mr. Kallon aw fɔ go about the process? Pas na mɔnin of the 8th of January. So fɔ mi, a de tɛl yu fɔ fri, most of the things dɛn we se, they are baseless. And I'm very glad we i mɛnshɔn se, a ripit am, DJ Base, wetin a se? Di wan dɛn we dɛn de nɔminet nɔ gɛt no biznɛs fɔ go na SLFA. Bikɔs na di nominators na dɛn impɔtant. A state here that Moyamba District, Pujehun District Football Association, Mr. Ibrahim Jalloh, travul kam dɔŋ frɔm Pujehun in the early days of January, kam du ɔl in regularization, kam dɔŋ, kam du ɔl in processes fɔ nɔminet Mr. Rodney Michael. If na witch hunt, Mohammed Kallon ɔ Mr. Rodney Michael, udat dɛn fɔ dɔn stɔp fɔ lɛ dɛn be nominated? Based on the past fɛt we dɔn de na futbɔl. Let's be very honest. Rodney Michael. Bɔt Mr. Rodney Michael na di fɔs pɔsin we bin nominated as early as 2:30 in the afternoon ɛn go. As i mek am klia, di man se, "I have no business, based on the process we a dɔn si, a nɔ bin ivin nid fɔ kam ya." So di kwɛstyɔn se, why Madam Aisha? Bikɔs Madam Aisha, Junior Navo and others understand the process. Madam Rugiatu, Mr. Ali Badara Tarawali, Mr. Mohammed Jalloh, dɛn ɔndastand di process. Dɛn no se dɛn nɔ nid fɔ de na SLFA. Dat min dɛn nɔ go de. Udat fɔ go de? Na udat de nɔminet yu, we na mɛmba of the SLFA, we duly regularize in status. And clearly from the audio, honestly, a de se in future, lɛ Mr. Mohammed gɛt di details, ɛn FC Kallon nid fɔ dɔn brif the owner of the club if rili dɛn de in true relationship. Bikɔs so in yon klɔb sɛf nɔ nɔminet am we mit di Thank you very much. That's the in klɔb go so, di klɔb nɔminet Mr. Emmanuel Safa Abdullahi fɔ presidency. In klɔb nɔminet Honorable Francis Konowa fɔ vice president. Way nɔto FC Kallon bin tinap ya na da de de So in dɛn nɔ nɔminet am we na in gɛt di klɔb? Nɔto se in gɛt di klɔb? Well, that's a million dollar question. That's a million dollar question. Oh. Okay, what about the other message? Di tin egen we a de mɛnshɔn is, Mr. Kasho Olankol, within the process, duly agreed that yes, the Western Urban District Football Association nɔ mit di regularization process. Mr. Kasho even ask, disqualify insɛf. Mr. Kasho ask if i kin chenj ɛn luk fɔ ɔda mɛmba fɔ nɔminet am. But as at that period, the nomination period had closed. Dɔn let. So my question is, na in mek dɛn, bikɔs dɛn dɔn de insay di muvmɛnt ɛn no ɛgzaktli wetin i tek fɔ lɛ dɛn go tru da prosɛs de. DJ Base, wan tin a wan tɛl yu. Ɔmɔs tɛm pipul dɛn dɔn kam, dɛn dɔn kot kɔnstityushɔn? Ɔmɔs tɛm pipul dɛn dɔn kam, dɛn se dɛn sabi ɔl dis tin ya? Dɛn dɔkyumɛnt ya we Chris Kamara de rid so, nɔto Chris Kamara put am togɛda o. Yeah. These are documents we dɔn de 2012. Chris Kamara nɔ de na SLFA. Madam Aisha was not president of the Football Association. Ɛn we i kam to dɛn tin ya, na de de no se dɛn tin ya impɔtant. Thank you. Bikɔs pipul go bigin kot dɛn tin ya ɛn se yu nɔ mit di criteria. A de gi yu an ɛgzampul, DJ. Power struggle now. DJ Base, a wan gi yu an ɛgzampul, ɛ? Wɛn wi go stɔdi, a de gi jɔs dis an ɛgzampul. Wi go stɔdi, wi go stɔdi na England. Yeah. Mi ɛn wan mi Nigerian frɛn. Wi ɛgzams in England, dɛn se the exam starts at 8 a.m. Okay. A se, sɔri, 9 a.m. Na in ɛgzams de stat. Bɔt dɛn tɛl yu se 15 minit bifo ɛgzams, yu fɔ dɔn sidɔm. So in other words, wi tek di African style. Mi dɔn de de 15 minit, a dɔn sidɔm. Mi frɛn kam 10 minit afta. I mit di get dɔn lɔk. I bigin de wev to wi we de insay. Nɔbɔdi nɔ de fɔ opin di get bikɔs di get ɔlrɛdi na ki. Exactly. Dɛn afta i se, wɛl, i dɔn lɔs in ol modul. A se, bikɔs yu rifyuz fɔ mit di tɛm. Exactly. Di deadline, Mr. Mohammed de aks se mek dɛn sho am na di statute usay we se, Mr. Mohammed, I go show you clearly. Na 5 o'clock. 5 o'clock. DJ Base, wɛn dɛn de put a timeline, why is it that, a de aks kwɛstyɔn, sa, why is it that dɛn de put deadline into anything? Nɔto fɔ ensure compliance? Of course. If dɛn se dis bɔs de lɛf 5 o'clock, 5 o'clock shap. Dɛn se if di flayt de lɛf 2 o'clock, 2 o'clock shap di flayt de lɛf. Bikɔs dɛn fɔ enable yu fɔ kam earlier. Exactly. Na in mek dɛn tɛl yu se 2 hours before departure, yu fɔ de na ɛyapɔt. 45 minit, di get de klos. A tink dis ol tin gɛt fɔ du wit di blak man tɛm. Thank you very much. Blak man tɛm. Bikɔs normally, lɛk yu mɛnshɔn, in the UK and other places, na yu de go wet fɔ di bɔs. Thank you. Whilst in Sierra Leone, yu de go si, di bɔs de wet fɔ yu. DJ Base, ivin we yu de rɔn afta di bɔs, di bɔs drayva de si yu so. We yu de rich na di bɔs stɔp, i de drayv ɔf. Yes, bikɔs in tɛm, i de go. Exactly. Ivin yu wan ang pan di bɔs, i de tɛl yu sɔri. A se wi nɔ tek tɛm siriɔs, ɛn mek i se tɛm sɛf na mɔni, bɔt wi nɔ tek tɛm siriɔs. Anyway, what about the other calls? Ɛn di ɔda kɔl dɛn, a tek di ɔda kɔla dɛn. Yes, quickly. A key point we sɔmbɔdi aks, a tink wi dɔn delve on am. Sɔmbɔdi se why di ɔda eria dɛn nɔminet, dɛn regularize, why not Western Area? Yeah. My friend, Western Area Football Association regularize. Western Area Rural District Football Association regularize ɛn dɛn nominate pɔsin. Di mɛmba ɔf di FA we nɔ regularize na Western Area Urban District Football Association. So nɔto Western Area o. Ɛn egen, a go tek mi tɛm fɔ rid fɔ yu di list ɔf mɛmba we regularize bifo close of 5 p.m. on the 8th of January 2021. Just bear with me, DJ Bass. Lɛ a jɔs luk fɔ dis dɔkyumɛnt, dis tin. Oke. Ɛn lɛ a jɔs sho mɛmba. Di mɛmba dɛn we duly regularize are as follows. Eastern Region Football Association, retired football heroes, we dɛn se veterans. Yeah. Central Parade FC, FC Johansson, Moyamba District Football Association, FC Kallon, Old Edwardians FC, Eastern Lions, Bo Rangers, National Referees Association, National Coaches Association, Cambo Eagles FC, Eastern Tigers, Bo District FC, Western Rural Football Association, Western Area Football Association, Bonthe District Football Association, Port Authority, Port Loko District Football Association, Pujehun District Football Association, Southern Region Football Association, Tonkolili Football Association, Anti-Drugs, Karene District Football Association, Northwest District Football Association. Di wan dɛn we nɔ ebul mit di deadline, lɛ a mek lɛ pipul dɛn ɔndastand tide. Di Western Urban District Football Association, Bombali District Football Association, Koinadugu District Football Association, Falaba District Football Association, Kambia, Northern Region, Kailahun District Football Association, Kenema District Football Association, Mighty Blackpool, RSLAF, Freetown City Council, Kono District Football Association. Dis wan dɛn nɔ mit di regularization yet. So dɛn wan we nɔ mit, dɛn nɔ go ebul nominate mɛmba. Bɔt ɔl di ɔda wan dɛn we a kɔl, and if you look at the number, yu de si se 80% of the people dɛn, di mɛmba dɛn mit ɛn dɛn ebul nominate pipul dɛn. So way, if yu want lɛ dɛn nominate yu, yu nɔ go luk fɔ sɔmbɔdi we dɔn regularize? Instead, yu go fɔ sɔmbɔdi we nɔ regularize in status. Bɔt wetin de bit mi tɛm na we Kallon, a nɔ no mɔch pan futbɔl, bɔt a biliv se i gɛt FC Kallon. Way in yon klɔb nɔ nominate am? I think that's a million dollar question for the listeners, please. All right. Anyway, thank you very much. At least we mek yu tɛm kam. Wi nɔ gɛt mɔch tɛm egen. Yu gɛt ɛni final word to ɛvribɔdi ɛn se gudbay? And again, as I say, I just want to thank you very much for always giving me the platform fɔ kam ɛn mek clarity on things. A wan assure listeners dɛn se dis ilɛkshɔn under the electoral committee headed by Mr. Oluni Robin Coker and in team, and me as secretary, wi de assure Sierra Leoneans dɛn se the process has been credible, transparent and free, and i go kɔntinyu in this way. Soon, dɛn go, as di nem dɛn dɔn kɔmɔt naw in the public, dɛn go opin fɔ aks fɔ protests. Wi dɔn gɛt complaints, wi dɔn gɛt reasons why these people should not hold public offices. Dɛn go mek am klia. I go go to the ethics committee for examination and integrity test check, ɛn dɛn dɛn go gɛt appeal positions if there is any, and then the finalists. Dɛn wi ɔl go rɛdi ɛn pripia fɔ go. But that said, the Football Association also take that. Wi also stil de in readiness and preparedness, waiting fɔ host the under-17 tournament na Sierra Leone ya of the CAF qualifier for the WAFU Zone A. And also, few days, wi dɔn yɛri di Premier League board dɔn kam ɔp wit a det fɔ stat di Premier League in February. Also, ɔl di regional FAs dɛn dɔn bigin stat preparation fɔ stat First Division and Second Division leagues. So di futbɔl nɔ jɔs se wet, se wi de wet fɔ elections, wi stil de kɔntinyu. Wi jɔs dɔn ɛnta into a contract, a 4-year sponsorship deal wit Umbro, we de rɔn, we na the British highest brand of sport kit, we Sierra Leone de bigin de yuz. So there are a lot of things. And the other thing is, the president of the Sierra Leone Football Association, Madam Aisha Johanson, de also contest, the first Sierra Leonean de contest for the FIFA Executive Council position in March 2021 fɔ CAF representation. I dɔn du in 4-year term na CAF as executive committee ɛn disayd se dis tɛm arawnd, i fɔ de na decision making board na FIFA. So dis na wetin di SLFA dɔn du so far. Okay. So in that context, bifo, if i nɔ bi prɛsidɛnt bifo di March elections, i go stil go stand? Yɛ, i stil go kɔntinyu stand. In nomination has been, CAF dɔn anawns am and everything. All right. Whether she is president or not, she's a Sierra Leonean and she was nominated by the Sierra Leone Football Association. Okay. A duly registered, just as you say, a duly regularized member of FIFA, fɔ nɔminet sɔmbɔdi. So wi nɔminet Madam Aisha fɔ kɔntɛst fɔ di pozishɔn of FIFA Executive Council. Ɔlrayt. Ɛn a tink se DJ Base, wi pre whether president of the FA or not, if she owns that position, i ɔlso de opin doors of Sierra Leoneans now starting for getting leeway for going to CAF or FIFA. Ɔlrayt. And I think that will be very good for Sierra Leone. Oke, tɛnk yu. Mebi a go aks yu dis kwɛstyɔn egen. Way wi gɛt di kɔmiti earlier before the elections? Wɛl, di kɔmiti na Kɔngrɛs de ilɛkt dɛn. Kɔngrɛs dɔn ilɛkt dɛn sins 2020, oke, January 31st. Ɛn ɔl dɛn de du dɛn preliminaries. Dɛn se dɛn gɛt fɔ du di integrity test check. FIFA go tru. Oke. Wi sɛn di nem to FIFA. Dɛn du background check. Dɛn kɔntakt top institutions na dis kɔntri bɔt dɛn bifo dɛn gi dɛn di green light, se these people are credible fɔ go about this process. Oke. So nɔto jɔs one day process. This has been something that's been going on for the past 12 months. So fɔ lɛ sɔmbɔdi jɔs wek se, a wek wan mɔnin ɛn aks se aw dis prosɛs ɛn rich to di prosɛs 20 minutes before closing time, a tink se that's absolutely unacceptable. All right. Thank you very much. Dat na Chris Kamara, SLAF Secretary General.